Aengx haih duqv buangh doic, duqv bieqc Tin-Hungh nyei biauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz naaic, zunv taux Sunday a'daaih buangh doic yiem naaiv weic mbuo hnamv haic mbuo nyei Tin-Hungh oc. Mbuo laengz zingh mienh muoz-doic zungv. Maaih haaix dauh mv gaengh daaih naaiv benx daauh nzunc laengz zingh zipv taux oc. Liuz laengz zingh haic mienh muoz-doic zungv duqv baengh orn nyei dorh ziec Tin-Hungh bun mbuo haih duqv juangc jienv bieqc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh ih ndorm oc. Liuz zanc norm ziouc mbuo koi ziouc, mbuo daux gaux oc, mbuo koi ziouc oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo yietc zungv wangc siangx nyei, bun yie mbuo maaih qangx bun Tin-Hungh, dongh wuov yie mbuo mv qiemx yie mbuo nyei ziangh hoc nyei, mv pienx Tin-Hungh nyei mienh wuov nyungc oc. Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haaix zanc yaac taux ziangh hoc yie mbuo daaih lorz Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Ziouv laengz zingh ih ndorm yaac fih hnangv nyei, Ziouv bun yie mbuo yietc zungv haih duqv juangc jienv yiem Ziouv nyei biauv, bun yie mbuo yietc zungv yiem naaiv, bun yie mbuo nzieqc nzingx nyei, bun yie mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo taaih meih hlang jiex nyei Ziouv. Ziouv aah, meih ganh nernh jiex nyei Zaangc Diex. Yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ih zanc norm ziouc yie mbuo tov Tin-Hungh dorh yie mbuo nzieqc nzingx nyei ceng meih, baaix meih. Laengz zingh Ziouv yaac tengx jienv yie mbuo dorh nzung guanh bun yie mbuo yietc zungv haih bun yie mbuo baaux nyei nzung benx ceng Tin-Hungh ndaang haic nyei, bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv haic yie mbuo. Ih ndorm yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oc, Zaangc Diex, yie mbuo dorh ziec meih, tov Ziouv dorh yie mbuo ih zanc norm ziouc yie mbuo koi leiz-baaix, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih, jorm hnyouv nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei sin, mbuo juangc jienv benx yietc biauv oc. Mbuo yiem biauv mbuo yaac horpc zuqc ceng ninh, mbuo yaac maaih qangx mv baac mbuo gapv zunv naaiv benx lengc jeiv nyei, benx lengc jeiv nyei fangx Tin-Hungh. Mbuo benx yietc biauv mienh oc, liuz mbuo gapv jienv hnyouv, gapv jienv qiex, juangc jienv ceng Tin-Hungh. Yie longc nzengc yie hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc zinh nzung baaux ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei qaqv baaux ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng ziangh hnoi taux muangx. Weic zuqc Ziouv za'gengh yaac hiuv duqv gorngv ninh tengx mbuo maaih qaqv wuov dauh, ninh benx mbuo nyei qaqv. Jiex mingh mbuo juangc jienv baaux ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh hnamv mbuo, ninh yaac aengx dingc zuiz wuov dauh, ninh yaac maaih domh qaqv, nyungc-nyungc ninh zoux duqv. Ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, hnamv yie mbuo aengx korv-lienh yaac dingc zuiz wuov dauh Ziouv. Ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu mbuo nyei Hungh. Maaih domh qaqv nyei Tin-Hungh, hiuv zengv nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh, nyungc-nyungc Ziouv ganh zoux duqv weic zuqc ninh zeiz maanc muotc, buatc zengv nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh, puix duqv maanc mienh ceng nyei Ziouv. Mbuo dongh diuh hnyouv dangh nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac lomh nzoih longc zengc hnyouv ceng Ziouv. Dongh cing-ceng wuov dauh Ziouv, yietc liuz yiem maiv goiv yienc cingx daaih yietc liuz duqv mienh ceng ninh. Singx Lingh zoux gong mienh ceng Ziouv. Maanc muotc nyei Ziouv nyei Ziouv, Hungh nyei Hungh, gengh hlo haic. Maanc fingx oix ceng Ziouv nyei mengh, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo aengx baaux nzung ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Hnamv yie mbuo aengx korv-lienh yaac dingc zuiz wuov dauh Ziouv. Ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng Ziouv Yesu mbuo nyei Hungh. Maaih domh qaqv. Maaih domh qaqv nyei Tin-Hungh. Hiuv zengv nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh. Nyungc-nyungc Ziouv ganh zoux duqv weic zuqc ninh zeiz maanc muotc, buatc zengv nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh. Puix duqv maanc mienh ceng nyei Ziouv. Mbuo dongh diuh hnyouv. Mbuo dongh diuh hnyouv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac lomh nzoih longc zengc hnyouv ceng Ziouv. Dongh cing-ceng wuov dauh Ziouv, yietc gapv hnyouv fongc horc. Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic orqc. Hnangv diuh nzung gorngv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix mbuo dongh yiem ih hnoi. Tov mbuo wuov ndiev maaic faaux mv jiex, yie mbuo mv jiex juangv haic oc. Mbuo faaux deix mv jiex bung. Zinh ndaangc yie zuqc sienx Tin-Hungh daaih, yie kungx zueiz ndiev go nyei. Zoux gau nqa'haav ninh mbuo buatc yie zueiz ndiev go, ninh heuc yie daux gaux nor. Mv fungc zuqc daux gaux, mv norm mbuo mv oix daux gaux, mbuo zuqc faaux daaih mv jiex. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nor daux gaux fongc horc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Ziouv Tin-Hungh goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie mbuo laengz zingh Ziouv beu jienv yie mbuo maaih deix fu'jueiv doqc sou, domh mienh yaac mingh zoux gong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ih hnoi yie mbuo haih duqv nzuonx taux naaiv fu-sux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo camv haic norm leiz-baaix jiex daaih. Mv baac ih hnoi yie mbuo zorqv deix daaih fungx bun Tin-Hungh, an jienv Tin-Hungh nyei lamz longc zoux Ziouv Tin-Hungh gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh daaih yie mbuo nor fongc horc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv goiv yie nyei hnyouv, bun benx mbuo nyei daux gaux waac orqc, bun ninh goiv mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zuangv ninh nyei fangx zeiv, oix zuangv ninh nyei za'eix. Mv zeiz ei mbuo ganh hnyouv ngaengc nyei za'eix, bun Tin-Hungh zorc mbuo orqc, bun Tin-Hungh zorc mbuo daaih benx maaih lamh longc yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Ziouv zoux nanv nie nyei zaangc, mbuo benx nie, sueih ninh nanv mbuo, longc mbuo zoux ninh nyei gong. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, bun yie zuangx Yesu. Tov Ziouv goiv yie hnyouv. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, bun yie zuangx Yesu. Zoux Ziouv zoux nanv nie zaangc. Ziouv zoux nanv nie zaangc, yie se benx nie. Nanv yie caux jienv yie maengc, yie hnangv naaiv daux gaux. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, bun yie zuangx Yesu. Tov Ziouv goiv yie nyei hnyouv. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, bun yie zuangx Yesu. Ziouv zoux nanv nie nyei zaangc. Ziouv zoux nanv nie zaangc, yie se benx nie. Nanv yie caux jienv yie maengc, oix yie hnyouv ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, bun yie cuangx Yesu. Tov Ziouv goiv yie nyei hnyouv. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv goiv yie hnyouv, bun yie cuangx Yesu. Jiex mingh mbuo juangc jienv baaux 185. Mbuo haiz Ziouv Yesu nyei qiex heuc mbuo gan jienv ninh mingh oc. Yie muangx haiz Njoux Ziouv Yesu gorngv, Daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Ndorm-ndorm muonz-muonz ninh heuc yie gorngv, Gan gan yie, gan gan yie, gan yie oc. Deix gauh waaic daaih cingx njoux deic nyuoqc, gamh nziex haic, meih ganh maiv haih fungc zoux. Yie oix daaih tengx Ziouv meih nyei maengc. Gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Meih gorngv hnyouv nzauh maaih hnoi duqv baengh orn, daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Yie oix orn hnyouv bun meih baengh orn. Gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Gunv meih dorng jauv yie oix lorz meih. Meih taux jauv caux yie oix mbuoqc jauv meih. Yie oix zoux meih nyei kuv gorx-youz. Gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Yie haiz Ziouv Yesu heuc yie gorngv, Daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Meih gorngv meih nyei hnyouv yietc liuz nzauh haic, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Meih kouv haic gorngv camv zoux meih hingh, meih nyei maengc yietc liuz za'gengh maaih benx. Yie oix daaih bun meih duqv siang-ziangh maengc. Gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Orn ndorm nzunc oc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh aqv, bun yie aengx haih duqv faaux daaih juangc jienv hoqc nzunc Ging-Sou nyei waac ih ndorm. Laengz zingh haic dorh nzung guanh oc, tengx mbuo gorngv taux mbuo nyei Tin-Hungh, za'gengh hlo haic. Ninh gengh dongh wuov korv-lienh mbuo dauh, yaac aengx dongh wuov haih dingc zuiz mbuo dauh. Ih hnoi deix mbuo gorngv taux mbuo gamh nziex mbungh, zanc-zanc mbungh jienv yiem nyei. Dangh mbuo mingh taux naaic oc, laengz zingh nzung. Mbuo zungv zuqc zunh doz loh. Nzung zungv tengx mbuo porv mengh nzengc mi'aqv. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh, ih ndorm mbuo mv zuqc yiem lauh. Yie hnamv daaih yie faaux norm mbuo maaih deix corc gorngv aav, ih ndorm jiez sin ndortv buonv naaiv niaa, mingh gorngv yiem nduqc dangh hnangv. Maaih deix naaiv nziex gorngv, o, yaauc aqv. Naaiv dangh hnangv duqv nzuonx siepv aqv. Mv gunv oc, hnangv norm se bun Tin-Hungh dorh mangc gaax hnangv nor. Liuz, laengz zingh camv haic oc mbuo. Ih ndorm yie gorngv taux mbuo buatc Ziouv Yesu ninh longc waac-beiv camv nyei. Ninh buatc longc jienv haic nyei dorngx ninh oix zuqc longc waac-beiv, weic zuqc mv zeiz waac-beiv nor ninh mingh mv duqv jangv, ninh mv haih bun mbuo maaih eix leiz bieqc mbuo nyei hnyouv oc. Liuz, ninh cingx daaih longc waac-beiv camv nyei, camv norm dorngx nyei, mbuo mangc buatc waac-beiv naaiv za'gengh longc jienv haic nyei. Gorngv mbuo baamh mienh nor mbuo mv haih hnamv cuotv mv deix waac-beiv daaih longc, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh ninh benx dongh wuov hiuv nzengc nyungc-nyungc, ninh cingx daaih dorh mv deix longc jienv daaih bun mbuo. Nor ih ndorm yie gorngv taux waac-beiv nyei jauv se yiem Ziouv Tin-Hungh oc, gorngv taux la'bieiv-zou. La'bieiv-zou se njang haic nyei la'bieiv-zou, se jaaix haic nyei la'bieiv-zou. Mbuo mangc gaax, ih hnoi yie doqc nyei Ging-Sou naaic dongh wuov mbuo haiz gorx camv haic aqv. Mv baac mbuo haiz camv gorx, mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo haiz mv gaux. Maaih deix mbuo haiz camv nyei mv baac mbuo mv dorh daaih longc oc. Haiz liuz nzuonx mingh ziangx mi'aqv. Mv baac tov mbuo suonc hnyouv zatv mbuo ganh njiec, liuz mbuo oix bun Tin-Hungh dorh mbuo, liuz mangc gaax mbuo hnangv haaix nor haih doix Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo, Tin-Hungh maaiz mbuo naaic gengh jaaix haic nyei. Mbuo mv zorqv daaih hnamv longx nor, laaic naaiv benx gorngv gouv nyei sic hnangv. Mv baac gengh yiem wuov Ging-Sou bun mbuo mangc ziex norm dorngx, ninh gengh maaiz mbuo jaaix haic. Liuz mbuo hnamv gaax mbuo, mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor, mbuo a'longc norm ga'naaiv nor, yie gengh haiz a'longc jaaix gorx yaac ndongc haaix yaac mauv jienv hnangv maaiz. Maaiz daaih mbuo siou duqv longx gorx mv zeiz. Haaix zanc yaac zanc-zanc siou jienv kungx nzeix dingx laaih fai waaic fai oix zuqc siou longx-longx nyei. Mv baac mbuo mangc gaax mbuo ni, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaiz naaic, maiv maaih haaix nyungc haih gorngv duqv beiv duqv taux naaic Ziouv Yesu maaiz mbuo nyei jauv naaic. Mbuo mangc Ziouv Yesu ndongc haaix maaiz mbuo ndongc haaix jaaix liuz, mbuo longc mbuo ganh naaic puix Tin-Hungh nyei fai? Mbuo longc mbuo ganh naaiv puix naaiv baamh gen nyei oix fai? Naaiv mbuo ih hnoi mbuo juangc jienv mangc taux, mbuo aengx nzamc nzunc, bun mbuo hnyouv fingv jiez daaih aengx jangx taux mbuo, mbuo zuqc dorh mbuo ganh hnamv taux mbuo naaic ndongc haaix jaaix nyei bun Tin-Hungh nyei. Liuz mbuo mv haih guaih yiem naaiv baamh gen guaih ziangh hnoi jiex hnoi. Mbuo mv jangx taux, mv gunv taux mbuo ganh nyei jaax-zinh, mbuo zuqc zorqv mbuo ganh hnamv gaax mbuo ndongc haaix jaaix oc. Tov mbuo zungv juangc jienv mangc oc. Yie mangc bun ga'yaauc. Nyei houx-dauh, ih hnoi houx-dauh yie gorngv taux mbuo ndongc haaix maaih jaax-zinh oc. Mbuo mv hiuv duqv mbuo ndongc haaix maaih jaax-zinh, mbuo kungx haiz mienh gorngv hnangv, kungx yiem wuov Ging-Sou, mv baac mbuo zorqv daaih hnamv muonc deix, mbuo naaiv za'gengh mv zeiz gorngv la'guaih yiem naaiv seix zaangc hnangv, mv zeiz nyei. Mbuo gengh jaaix haic bun taux mbuo Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax ndongc haaix jaaix liuz, mbuo Tin-Hungh hnangv nor ndongc haaix, hnangv jangx mbuo hnamv nor, korv-lienh yaac Tin-Hungh ganh maaih, dingc zuiz yaac Tin-Hungh ganh maaih. Mbuo mangc gaax yiem Matv^taai, 13 taux 45 46, mbuo mangc naaiv ndaangc liuz dangh mbuo aengx mangc ga'ndiev oc, borqv jienv mingh. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh yaac hnangv dauh saeng-eix mienh lorz jaaix nyei la'bieiv-zou. 46, lorz duqv norm gauh jaaix jiex, ninh ziouc nzuonx mingh maaic nzengc ninh maaih nyei, aengx maaiz wuov norm la'bieiv-zou. Mbuo daux gaux. Dorh ziex mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ih zanc norm ziouc yie mbuo oix mangc Ziouv nyei waac, liuz bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei, doix Ziouv nyei hnyouv, bun yie mbuo haih hnamv cuotv samx cuotv yie mbuo ganh mengh baeqc Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix nyei maaiz yie mbuo jaaix. Mv baac yie mbuo mv haih yiem horpc Tin-Hungh, naaiv se korv-fiqv haic. Yie mbuo tov Ziouv dorh yie mbuo ih hnoi mangc Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux yie mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo tov Ziouv yaac bun yie haih, bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie haih gorngv dongh wuov horpc zuqc douc Ziouv nyei waac hnangv, mv zeiz ei ganh nyei hnyouv oc. Tov Ziouv tengx jienv yie norm ziouc dorh yie bun yie haih bieqc hnyouv caux jienv jiu-baang doic zungv suonc hnyouv suonc eix nyei zipv Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, se nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc gaax oc. Tin-Hungh, norm waac-beiv nyei eix leiz se mbuo aengx gorngv nzunc oc. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv dauh saeng-eix mienh. Saeng-eix mienh se benx Giduc oc, mbuo nyei Ziouv Yesu. Ninh mingh haaix, ninh maaiz mbuo jiu-baang naaic jaaix haic nyei aqv. Liuz mbuo hnamv mangc gaax, ninh hnangv haaix nor ndongc zic duqv ninh maaiz mbuo, weic zuqc ninh maaih hnyouv korv-lienh mbuo, hnamv mbuo. Ninh maaiz mbuo naaic, ninh mv zeiz gorngv hnangv jangx ninh gorngv nor, ninh nzuonx mingh guangc jienv ninh nyei kuh yiem nyei dorngx, njiec daaih caux mbuo diev kouv diev naanc. Liuz hnangv haaix nor mbuo yaac buatc Baulo yaac gorngv taux, Baulo ninh gorngv taux, yie mv njiec naaiv oc, ninh gorngv taux, gorngv bun da'nyeic Ko^lin^to da'betv da'juov oc, ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv nyei fai, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh benx butv zoih benx haic nyei en, mv baac ninh nyunc ziev njiec daaih benx jomc bun mbuo butv zoih. Ninh duqv Tin-Hungh maaiz mbuo jiu-baang naaic, gengh mbuo lungh ndiev mienh mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc haih gorngv beiv duqv taux naaiv oc. Meih mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor. Ninh guangc jienv tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx, njiec daaih maaiz mbuo jiu-baang, maaiz mbuo zuiz-mienh. Ninh nyei maengc naaic jaaix jiex nyei maengc daaih maaiz mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo gengh mv zeiz zanc nyei bun Tin-Hungh buatc mangc taux, gengh jaaix haic bun Tin-Hungh. Oix tov mbuo mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem puix deix mbuo Tin-Hungh oc. Mbuo mv dungx muangx naaiv baamh gen yietc nyungc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maaiz mbuo za'gengh jaaix haic. Mbuo mv maaih haaix dauh haih beiv taux naaiv aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh dorh njoux en daaih bun mbuo. Ninh daaih zorqv mbuo cuotv yiem zuiz cuotv daaih, mbuo mv zuqc aengx zoux jienv zuiz mingh wuov douc aqv. Mbuo duqv bungx nqoi cuotv daaih. Liuz mbuo aengx tov mangc yiemc Ging-Sou oc. Mbuo mangc E^fe^so oc. Zinh ndaangc, zinh ndaangc, gengh torngv jienv diuh finx. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh maaiz mbuo mv zuqc yiem zuiz, Wuov zinh ndaangc muangx mbuo nyei ziex doic ziex doic nyei ong-taaix-ngaeqv oc, ziex doic ong-taaix bun Saadaan nduov ninh mbuo daaih, aengx nduov taux mbuo daaih, mbuo kungx mingh muangx Ziouv, muangx naaic nyei Saadaan, zoux Saadaan nyei nouh. Yie jangx zuqc mbuo jiex daaih nyei sic naaic za'gengh maiv lamh longc gorx. Mbuo mv hiuv duqv naaic maaih mueiz, mbuo kungx mingh baaix zaangc dongh wuov, mv zeiz dongh wuov mbuo haih duqv njoux wuov dauh, haih tengx mbuo, haih korv-lienh mbuo wuov dauh. Mbuo mingh bun Saadaan, mienv nyei hungh, nduov mbuo gan naaiv baamh gen ziex nyungc dongh wuov zungv dorngx daic mi'aqv nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zorqv mbuo cuotv daaih. Zorqv mbuo cuotv daaih hnangv nor, zorqv mbuo cuotv daaih, mbuo horpc zuqc ih zanc yaac fih hnangv nyei. Saadaan ninh daaih yiem naaiv jiex mingh jiex daaih nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv, mbuo corc maaih buonc hnyouv bun Saadaan longc nyei fai? Mbuo se mv horpc zuqc maaih aqv. Horpc zuqc bun, mbuo horpc zuqc bun nzengc mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo mv horpc zuqc muangx yietc deix Saadaan haaix nyungc za'eix nduov mbuo, se naaic se benx dorh mbuo mingh daic hnangv, dorh mbuo mingh, haaix jaax gorngv nor, mbuo muangx Saadaan dorh mbuo zoux mv tengx mbuo duqv njoux nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo, yie haaix zanc yaac gorngv yie haiz laengz zingh haic Tin-Hungh, yie duqv sienx Tin-Hungh daaih mv zuqc aengx bun mienv gunv aqv, gengh bungx nqoi daaih. Liuz yie loc hnamv taux naaiv norm Sunday naaiv, yie mv hiuv duqv yie hnamv daaih mienh muoz mv baac fih hnangv nyei. Gengh naaiv norm Sunday daaih naaiv yietc i mong ceng Tin-Hungh naaiv gengh zoqc haic nyei aqv. Liuz se gorngv mbuo aengx piatv nzunc i nzunc mv daaih nor, haiz gengh mv puix haic Tin-Hungh aqv. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh maaiz mbuo ndongc naaiv jaaix, liuz mbuo aengx muangx naaiv baamh gen nyei. O, ih ndorm yie gengh haiz kouv haic, yie pienx Tin-Hungh, jiez gorn pienx Tin-Hungh oc. Mingh zoux leiz-baaix, maaih dorngx zoux leiz-baaix fai haaix ndau haaix norm, yie se oix yie mv kungx. Mbuo lorz jauv pienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ziangh hoc fai nyungc-nyungc, fai dongh wuov mbuo buonv-sin, mbuo mv mbenc bun Tin-Hungh, mbuo mbenc doix mbuo nyei hnyouv se mv benx, mv zeiz gorngv dongh wuov muangx Tin-Hungh nyei. Mbuo muangx mbuo ganh nyei buonv-sin naaiv baamh gen nyei jauv, mbuo gauh gan baamh gen camv. Mv baac yie hnamv daaih zoux leiz-baaix mbuo, yie buatc mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaiz mbuo jaaix haic. Liuz mbuo gengh horpc zuqc jorm hnyouv Tin-Hungh yietc liuz nyei, mv zeiz gorngv jorm douc, namx douc, jorm deix fai jienh naaiv yaac haiz hnamv deix Tin-Hungh. Se gorngv mv jienh naaiv yie yaac aengx ei ganh nyei hnyouv yiem. Naaiv se mv zeiz nyei, mbuo gengh oix zuqc ging jienv gan Tin-Hungh nduqc diuc hnangv. Mbuo mv maaih haaix norm ziangh hoc bungx namx mbuo nyei, namx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh. Lengc jeiv jiex yie, mbuo buatc wuov ndau wuov, Maaih kang Ging-Sou gorngv taux mbuo, wuov ndau lorz-yaangh oc, da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo, mv jorm fai namx. Se gorngv un-un wuov nor, ninh oix liv mbuo guangc. Mienh muoz-doic, yie hnamv camv nyei, mbuo gengh maaih ziangh hoc naaic mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic mbuo mau nyei, maaih camv nyungc Saadaan daaih nduov mbuo, bun mbuo hnyouv leih ninh go, bun mbuo hnyouv namx. Mv baac mbuo maaih hnangv haaix nor, mbuo haih hnangv mbuo ga'naaiv nyanc namx naaic, mbuo haiz mv benx nyanc orqc, mbuo haiz an microwave oc. Mv baac mbuo namx, mbuo nyei hnyouv ndortv njiec, mbuo nyei hnyouv ndortv njiec, namx hnyouv njiec, maaih haaix nyungc haih tengx mbuo haih jorm hnyouv jiex daaih? Ging-Sou naaiv ninh haih tengx mbuo aengx haih ox mbuo nyei hnyouv jorm jiex daaih nyei. Ninh haih buov mbuo nyei hnyouv jorm jiex daaih nyei. Mbuo tov mv duqv guangc Ging-Sou. Ging-Sou naaiv gengh longc jienv haic. Ih zanc mbuo maaih ziex nyungc siang nyei, heuc technology oc, mbuo mienh gorngv haaix nyungc hiuv. Liuz bun mbuo mbienc gorx, haaix zanc yaac oix muangx Ging-Sou naaic, yiem wuov dienx taaih ninh daaih maaih mbenc duqv ziex nyungc, mbuo muangx mienh zunh doz fai muangx dienx taaih hnoi-hnoi mbuo zungv maaih qangx muangx nyei nyuoqc. Mv baac mv deix ziangh hoc naaic, mbuo zungv liemh mv maaih ziangh hoc mangc naaiv Ging-Sou yietc dangh pietc ziangh hoc naaic mbuo bun ganh nyungc nzengc mi'aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor yiem nor, bun mbuo gengh mv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh. Ndongc haaix maaih jaax-zinh bun mbuo orqc, mbuo gengh Ging-Sou naaiv gengh mbienc haic. Ih zanc mbuo mv haih jienv duqv nzaangc, mbuo yaac haih haiz muangx duqv haiz. Liuz mbuo muangx camv ndongc haaix yaac mv longc mbuo ziangh hoc, mbuo haih duqv zanc-zanc zaangh jienv Ging-Sou nyei waac yiem mbuo mbienc gorx liuz, mbuo zoqc deix ganh nyungc, dongh wuov ganh nyungc benx nauc nyeic nyei jauv fai ni, nzung nyei, henh mbienx nzung fai mbuo guangc zoqc deix deix mbuo longc ziangh hoc mbuo muangx Ging-Sou gauh longx jiex orqc liuz. Yie mingh mbuo aengx mangc mbuo buatc mv yiemc Ging-Sou dongh mbuo mbienc jiex bun mbuo yiem mv zaang Ging-Sou naaiv benx mbuo buih haaix zanc yaac yiem jienv mbuo nqorngv-famv nyei Ging-Sou orqc. Mbuo cin-maanc mv dungx la'kuqv, mbuo mangc gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Yo^han da'faam zaang 16 yiemc orqc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mangc gaax, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, ninh guangc jienv ninh nyei njang-laangc njiec daaih caux mbuo zuiz-mienh yiem, caux mbuo fih fih hnangv, zuqc diev siouc kouv ndongc naaiv weic ninh ba'laqc maaih hnyouv korv-lienh haic mbuo. Ninh cingx daaih siev jienv ninh ganh nyei njang-laangc nyei dorngx daaih caux mbuo yiem. Jiex mingh mbuo mangc fih hnangv nyei Lomaa orqc, Lomaa da'luoqc zaang 23. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun meih, bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo hungh hec gau duqv Tin-Hungh njoux mbuo nyei maengc cuotv yiem zuiz. Yiem jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo kungx zoux zuiz bietv jienv mingh daic nyei deic nyuoqc hnangv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc nor mbuo zoux bietv jienv mingh aqv, mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh zungv mbenc jienv mingh daic nyei jauv, mv baac mbuo mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh, Tin-Hungh zor mbuo cuotv nzengc, maaiz mbuo cuotv daaih. Ninh longc ninh nyei buh nziaamv ndongc haaix jaaix siev ninh nyei maengc daaih zorqv mbuo cuotv, baeqc baeqc bun mbuo sienx kaux ninh hnangv. Mbuo ziang duqv mv deix yietc zungv ninh nyei njoux en nzengc daaih, mbuo mv mangc gaax laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc nor, mbuo mv hiuv duqv taux mbuo zoux nyei sic naaic mbenc jienv mbuo mingh daic nyei dorngx ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv daaih liuz mbuo simv duqv cuotv mv deix, mbuo mv zuqc mangc jienv deic nyuoqc njiec orqc, mbuo haih duqv juangc caux Tin-Hungh, juangc njang-laangc. Mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc Mbuo mangc mingh Matv^taai, jang mbuo mangc taux 45, 46 orqc, liuz mbuo aengx borqv jienv mingh. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu gorngv mungz borngz mbiauz nyei waac-beiv orqc, borngz, mungz nyei waac-beiv. 13 zaang 47 mingh taux 50 oc. Mbuo mangc gaax. 47, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh yaac beiv mungz borngz njiec, koiv guaatv duqv nyungc-nyungc mbiauz. Nyungc-nyungc mbiauz. Aengx 48, mbiauz buangv mungz, borngz mbiauz nyei mienh dorh cuotv wuov mbienx mingh, ninh mbuo ziouc zueiz jienv genv longx nyei dapv tongv, mv benx nyei zoi guangc. Mienh muoz-doic, mbuo gamh nziex haic oc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac houv ziangx bun naaiv lungh ndiev. Taux ninh, ninh yaac zungv gorngv taux, Yesu ninh zungv gorngv taux beiv taux Noyaa. Gorngv beiv taux Noyaa yiem wuov Tin Deic Douh 3 zaang 16 yiemc, Ziouv Yesu fih hnangv nyei ninh gorngv, Yie daaih se hnangv Noyaa nor. Noyaa ziangh hoc hnangv haaix nor, maiv haaix dauh hnamv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh nzengc, ninh mbuo hnangv gaax maiv maaih Tin-Hungh liemh zeih wuom dorh jienv mingh nzengc, duqv nduqc nduqc buonc Noyaa hmuangv doic cuotv. Ninh daaih mv nzunc mv baac fih hnangv nyei, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo gengh oix zuqc zanc-zanc mbungh jienv nyei, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi fai dieh hlang hnoi fai 100 hnyangx fai 10 hnyangx mbuo mv hiuv. Mbuo daaih oix zuqc mbungh jienv ziangh diuh hnangv. Ziangh diuh duqv haaix nyungc? Ziangh diuh mbuo yaac oix mbuo lingh wuonh duqv njoux fih hnangv nyei oc. Mbuo taux wuov norm hnoi naaic mbuo mv zuqc. Hnangv jaa nzung gorngv, ninh korv-lienh mbuo mv douc mv baac mbuo mv yiem bun ninh korv-lienh nyei en gu'nyuoz nor mbuo hnangv nor, mbuo se zuqc ninh dingc zuiz wuov dauh fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo cingx daaih beiv taux naaiv waac-beiv mbuo, naaiv borngz mungz nyei waac-beiv oc. Borngz mungz njimc guaatv, nyungc guaatv nyungc-nyungc mbiauz. Nyungc-nyungc mbiauz se bun cing mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh, maaih Singx Lingh nyei mienh fai mv maaih Singx Lingh mienh, guaatv daaih buatc mv maaih Singx Lingh nyei mienh wuov deix hnangv nor korv-lienh haic. Zoi guangc, mbuo mv oix benx zoi guangc nyei mienh oc, mbuo oix dapv tongv wuov deix hnangv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo, mbuo yietc liuz haaix zanc yaac mbungh jienv ging jienv hnyouv hnangv, mv zeiz gorngv maaih ziangh hoc yie haiz ginv jienv gan Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, yie gengh haiz sienv duqv, guangc mv duqv yie mingh casino. Naaiv yie gengh haih muangx meih, yie mingh casino mi'aqv. Yie gengh haiz mingh hopv diuv cangx heix dorngx, yie ih muonz nor yie gengh haih muangx Ziouv nyei waac, yie daaih mingh, yie oix wuov hnangv. Mbuo genv jienv gan Tin-Hungh, genv jienv gan naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo naaic mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv horpc zuqc zaangh yaac aax naaiv baamh gen nyei oix yiem mbuo nyei hnyouv, weic zuqc baamh gen nyei se benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Se gorngv mbuo caux win-wangv zoux doic, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei Ziouv hnangv nor, mbuo nyei Ziouv hnyouv mun haic. Liuz mbuo hnangv naaiv waac-beiv naaiv oc, mbuo maiv oix benx duqv guaengx guangc nyei. Hnyouv mun haic oc, taux sienx mbuo siangx mv duqv dapv tongv guaengx guangc, mbuo gengh korv-lienh haic mbuo ganh. Liuz 49, baamh gen se, baamh gen nyei setv mueiz yaac hnangv naaiv nor. Tin-Hungh nyei fin-mienh oix daaih, oix zorqv waaic nyei mienh caux zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh bun nqoi. Nzauh haic oc, setv mueiz nyei hnoi gengh gamh nziex haic, weic zuqc taux norm hnoi mbuo mv buatc, norm hnoi ninh daaih tiuv goiv yienc nzengc mi'aqv. Siang-lungh siang-ndau, Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc naaic ninh tiuv nzengc maiv lungh ndiev mi'aqv. Mbuo gengh gamh nziex haic, norm qangx norm ziouc, taux norm ziouc hnangv nor, fin-mienh ninh daaih genv zoux horpc caux ninh zoux horpc nyei ganh yiem norm dorngx. Yiem norm dorngx hnangv nor, mv baac nyei sou mv nangc mbaih. Mbuo doqc oc, 49 oc. Nyei mangc gaax. Baamh gen setv mueiz hnoi aengx doqc nzunc oc. Yaac hnangv naaiv nor, Tin-Hungh nyei fin-mienh oix daaih zorqv waaic nyei caux Tin-Hungh zoux horpc nyei bun nqoi. Waaic nyei, waaic nyei zoi bieqc domh douz nzauc oc. Gu'nyuoz, da'nqaang nzunc, yie zatv zuqc gorngv mv njiec ndongc. Waaic nyei zoi bieqc domh, haaix nor? Waaic nyei zoi bieqc domh douz nzauc gu'nyuoz, bun ninh mbuo bungx-sing bungx-qiex nyei ngaatc jienv nyaah yiem wuov diev oc. Korv-lienh haic mbuo ih zanc longc zorqv daaih hnamv. Mbuo ndorm muonz naaic mbuo buatc naaiv mbuo gengh gamh nziex haic, taux norm hnoi nor mbuo maiv lamh hnamv aqv. Se gorngv mbuo mv gan longx Tin-Hungh, mbuo hnangv nor mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh mbuo nyei lingh wuonh oc. Mbuo ih zanc mbuo mv dorh longx mbuo nyei lingh wuonh yiem doix mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh maaih norm hnoi taux norm hnoi aqv. Dongh wuov haaix dauh yaac njiec jienv a'hneiv nyei tiux mingh wuov diuh jauv mbuo mv duqv mingh. Mbuo heuc njiec wuov domh douz, buov jienv haih daic nyei douz, heuc mbuo njiec wuov, mbuo hnangv nor mv korv-lienh mbuo nyei lingh wuonh. Aav dangh hnangv taux mbuo nyei yietc dauh fu'jueiv oc, mbuo hnamv gorx mv baac mienh yiem mbuo nyei buoz cutv jienv mingh mingh, mv haih fungc zoux sorry, ninh nyei zuiz daaih div duqv hnangv naaiv aqv. Mbuo ndongc haaix korv-lienh mbuo fu'jueiv mbuo yaac daaih mv haih duqv da'nqaang. Mbuo nyei lingh wuonh nyei mbuo ih zanc mbuo hnamv, yie nyei lingh wuonh yie mv buatc jiex niaa, haiz Ging-Sou gorngv hnangv mbuo duqv zien hnangv nor. Gengh zien nyei. Gorngv mbuo ih zanc mbuo sueih, mbuo ganh yiem, mbuo ganh dorh, mbuo ganh mv gunv taux wuov norm hnoi mbuo nyei lingh wuonh ni, Yu-nin aac, yie mv hiuv duqv meih. Meih yiem naaiv baamh gen wuov zanc yie mv buatc meih zoux nyungc kuv sic. Nyei lingh wuonh hnangv nor huin nzuonx mangc Yu-nin, maiv lamh kaux dorngx aqv. Ninh mv dorh longx yie, ninh mv goux yie, mv gunv yie, sueih yie. Ih zanc yie daaih ndongc haaix youz yaac mangc hungx jienv douz njunh njunh wuov yaac zuqc njiec. Mienh muoz-doic, mbuo gengh oix zuqc korv-lienh mbuo lingh wuonh nyei. Hnangv nor korv-lienh mbuo oix zuqc mbenc yiem horpc Tin-Hungh, bun mbuo muangx Tin-Hungh waac oc, zoux ei Tin-Hungh. Liuz mv gunv mbuo haaix zanc setv mueiz mbuo duqv mingh ih zanc fai ni, nqa'haav fai ni, mbuo taux yietc zungv dongh wuov nyei dingc zuiz nyei hnoi mbuo, mbuo mv zuqc dongh wuov maiv lamh kaux dorngx aqv. Daaih oix mingh bun mbuo haih duqv mingh daaih mangc jienv yietc aangx oix mingh yaac daaih nzengc mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Setv mueiz nyei hnoi gengh gamh nziex haic, mienh muoz-doic. Liuz yietc nyungc hnangv nor, yie mv njiec naaiv mv baac yie oix mbuo juangc jienv mangc yiemc Ging-Sou. Yie, yiem wuov oc, yiem wuov yiem Da'yietv Bide da'faam zaang, Nzengc nzunc nor oc. Tov mbuo mangc yiemc Ging-Sou. Wuov meih tengx yie doqc fai? Meih tengx yie doqc, yie nyei phone yaac bungx daic mi'aqv liuz, yie mv mbuoqc a'naaiv. Wuov mangc wuov, zeiz hnangv nyei. Da'betv yiemc oc. Wuov meih zoux da'bui ganh doqc mv baac yaauc nyei. Da'betv yiemc oc. Mienh muoz-doic, mbuo ih ndorm mbuo mangc taux mbuo nyei jaax-zinh Tin-Hungh, Ziouv Yesu, ninh maaiz ninh zuoqc mbuo nyei, mbuo jiu-baang naaic jaaix haic nyei, gengh mv maaih haaix nyungc beiv duqv taux ninh zuoqc mbuo jiu-baang oc. Zuoqc daaih mbuo, mbuo mangc gaax, oix tov mangc yietc yiemc Ging-Sou, weic zuqc mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh oix, ninh maaiz jaaix haic nyei jiu-baang, ninh oix mbuo hnangv nor bun ninh a'hneiv nyei jiu-baang. Mbuo maaih, mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor zoux. Mbuo juangc jienv mangc mv yiemc Ging-Sou yietc yiemc oc. Yie gorngv deix setv mueiz, setv mueiz waac, meih mbuo yietc zungv oix zuqc dongh diuc hnyouv. Weic zuqc ninh nyei jiu-baang, ninh maaiz duqv jaaix gorx, ninh oix mbuo jiu-baang gengh dongh diuc hnyouv. Laanh korv-lienh laanh, laanh tengx laanh. Ninh nyei jiu-baang mv zeiz maaiz daaih sueih binc mbuo jiu-baang zoux ei mbuo nyei hnyouv, meih oix hnangv naaiv, meih oix gunv meih, mv zeiz hnangv naaic. Ninh nyei jiu-baang ninh mbuox jienv mbuo, ninh naaic maaiz mbuo jaaix haic, ninh gengh oix buatc mbuo yiem doix ninh oix wuov, bun Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang. Mbuo hnangv nor zoux. Laanh hnamv laanh. Yietc zungv laanh zoux longx bun laanh. Mienh muoz-doic, mbuo haaix nyungc zaeqv mbuo yaac maaih qiemx camv, yaac hungh hec gorx qiemx zaeqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh oix mbuo qiemx yietc nyungc zaeqv. Mbuo, Tin-Hungh oix mbuo qiemx zaeqv fai? Oix nyei. Tov mbuo mienh muoz-doic mbuo yietc zungv zatv mbuo ganh njiec oc, se weic mbuo duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mbuo mv zeiz douh mbuo ganh nyei hnyouv oix fai ga'qiex oix fai hnangv nor, bun mbuo tengx qiemx norm zaeqv bun Tin-Hungh a'hneiv nyei zaeqv oc. Mienh muoz-doic, hiuv duqv nyei lorqc, mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh bun qaqv mbuo zoux duqv nyei, gorngv mbuo maaih hnyouv suonc zipv. Yietc nyungc, tov mbuo jiu-baang doic oc, gorngv yie ganh ndaangc, mbuo se tengx Ziouv Yesu qiemx norm zaeqv, se weic zoux horpc nyei zaeqv oc. Meih zoux horpc bun yie, yie qiemx jienv zoux horpc da'nqaang bun meih. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv qiemx norm zaeqv benx bun Tin-Hungh a'hneiv nyei zaeqv. Qiemx zoux horpc doic, korv-lienh doic nyei zaeqv. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, bun Tin-Hungh a'hneiv haic mbuo jiu-baang, liuz mbuo haih simv cuotv. Mbuo baamh mienh jienv kangv maaih nyungc ga'qiex, mv baac mbuo haih bun Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo haih maaih suonc hnyouv nyei. Liuz mbuo simv cuotv, mbuo zinh ndaangc hnoi mbuo heuc baaic oc, baaic zuangx, baaic naaic mbuo mv zuangx, mv baac ninh haih cuotv nyei. Caux muoz longx njimv, muoz longx njimv naaic laih baqv mienh gorngv mbuo nyanc deix ninh mv baac muoqv baqv mienh daic. Faanh maaih nyungc njimv nor mbuo mv haih mingh taux fatv. Nor mbuo simv jienv, Mbuo qiemx hnamv doic nyei zaeqv, mv baac cing-nzengc nyei hnamv wuov nyungc oc. Bun mbuo jiu-baang yietc zungv zuotc hnangv nor, mbuo lorz norm zaeqv bun mbuo nyei Tin-Hungh oc, mbuo hnangv haaix bun mbuo maaih hnyouv qaqv, mbuo haih simv cuotv mv zuangx baaic fai mbuo haih simv cuotv mv zuangx zuqc longh njimv. Mv deix naaiv mbuo simv taux cuotv oc, mbuo zorqv hnamv nyei bieqc daaih, laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh, benx zaeqv meih hnamv yie, yie hnamv meih, mbuo benx mbuo qiemx nyei zaeqv bun Tin-Hungh a'hneiv nyei zaeqv. Hnangv nor yiem mbuo jiez gorn yiem mbuo hmuangv doic ndaangc. I hmuangv naaic, hmuangv doic gengh longc jienv haic nyei, weic zuqc mienv Saadaan nyei hungh ninh zeix ndaauv haic, ninh maaih ziex nyungc hnangv jiex daaih wuov ndau wuov njuqc sin duqv nauz saauv taux camv gorqv oc. Liuz, mbuo zuqc jiez gorn yiem mbuo i hmuangv, laanh hnamv laanh, laanh gorngv waac dongh wuov haih mun nyei mbuo simv zoqc jienv mingh oc. Liuz mbuo gorngv dongh wuov hnamv auv hnamv nqox nyei waac mbuo longc jienv mingh. Weic zuqc mbuo, se gorngv mbuo hmuangv doic wuonv nor, mbuo haih, mbuo nyei jiu-baang cingx daaih haih henv oc. Se gorngv mbuo auv maaih dauh jorm hnyouv Tin-Hungh, maaih dauh mv jorm, kekv jienv mingh, maaih dauh yangh maaih dauh kekv nor, mbuo mv haih mingh duqv taaix. Fih hnangv nyei mbuo longc jienv haic yiem mbuo hmuangv doic liuz mbuo haih mingh taux mbuo jiu-baang doic. Se gorngv mbuo hmuangv doic henv nor, mbuo jiu-baang doic gauh henv aqv. Se gorngv mbuo mingh tengx mienh gomv biauv, mbuo ganh nyei biauv mbiungc fuix luqc-luqc nyei, njongh kuotv haaix tong jai bieqc, ganh nyei biauv mv zorc aqv, mingh tengx mienh gomv biauv tengx mienh, mv zeiz hnangv nor oc. Liuz mbuo oix zuqc mangc mbuo ganh nyei, mbuo zuqc zorc mbuo ganh biauv ndaangc. Liuz mv zeiz se gorngv mbuo ganh biauv tong kuotv nzengc mbuo mingh zorc naaiv naaic, mv zeiz maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo oc. Hnangv nor, tov mbuo jiu-baang doic qiemx norm zaeqv bun Tin-Hungh. Taux dieh hnoi mbuo mingh wuov ndiev wuic, mbuo naaiv leiz-baaix dorngh zungv mv zuqc koi aqv. Hnangv nor mv zuqc koi. Ga'sie mingh nzengc wuov ndiev wuic nzengc, mingh nyei jorm hnyouv mingh Tin-Hungh nzengc. Naaiv naaic mv zuqc koi aqv. Mbuo koi wuov ndiev daux gaux aqv. Da'faanh haaix ndau maaih Tin-Hungh gong, mbuo horpc zuqc mingh, mv zeiz gorngv lorz ganh nyungc daaih pienx cuotv liuz, pienx Tin-Hungh nyei gong fai Tin-Hungh nyei norm-norm dorngx mbuo mv haih pienx oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun dongh hnyouv gorn tiuv duqv wuic daaih nziouv yietc norm leiz-baaix liuz mbuo mv maaih dorngx jaiv sin aqv. Wuov zanc nor mbuo gorngv, O, oix zuqc mingh gaeqv biouv, oix zuqc mingh mbenc dorngx. Mv nzunc mbuo mv maaih dorngx jaiv sin aqv. Dongh naaic yaac biouv maiv gaengh zuqc aqv. Caux ceix maengx nyei, mbuo gunv bungx hnyouv mingh wuov ndiev. Liuz nzuonx daaih duqv camv deix zoqc deix, Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh mbuo hnyouv zaqc bun Tin-Hungh nor, mbuo gaeqv duqv zoqc nyei, mv baac mbuo longc maaih siou-sengh nyei longc hnangv nor nyei. Liuz mbuo tov mienh muoz-doic, mbuo bun heuc Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv oc, bun mbuo yiem naaiv mingh bun mbuo mangc gaax haih duqv Tin-Hungh nyei zaeqv qiemx jienv mbuo jiu-baang doic liuz mangc gaax mbuo haih zoux haaix nyungc mbuo yaac haih maaih mueiz oc, maaih qaqv. Liuz mbuo haih cuotv mingh zoux haengh douz gong weic zuqc Tin-Hungh ninh oix mbuo jiu-baang naaic, ninh maaiz mbuo jaaix gorx, mbuo hnangv ih ndorm mbuo saauv mangc oc. Liuz oix mbuo hnangv nor, oix mbuo jiu-baang wuonv, wuonv yiem hmuangv doic caux taux jiu-baang liuz caux henv, henv daaih zoux haaix nyungc? Yietc zungv zueiz jienv naaiv mv zeiz oc. Maaih deix haih cuotv mingh zoux gong haengh douh. Ziouv Yesu ninh oix mbuo benx yietc zungv benx sai-gorx nzengc, mv zeiz gorngv yietc zungv benx gu'nguaaz, mv zeiz hnangv nor. Mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh yiem ziex nyungc za'eix oc. Haih mingh wuov deix, mbuo bun fien-fuix ninh mbuo mingh. Mv haih mingh, mbuo haih, mbuo nyei fien-fuix mingh haaix? Mingh dongh hnyouv gorn, mingh dienx taaih. Ziex norm dorngx, mbuo maaih ziex norm dorngx zoux bun Tin-Hungh buatc mbuo maaih lamh longc nyei, buatc mbuo zic duqv gorn dongh wuov ninh maaiz mbuo ndongc naaiv jaaix, maaiz daaih yaac gengh ninh a'hneiv gorn nyei jiu-baang. Laengz zingh. Mbuo